Patumi Jakhong niphai thomkep arni Diphu pen Lumding kacheleng atovar kilometer 6 along kedo arnivang kechoi hithi along KCS Diphu Manja Zone atum pen Theso Ali Karbi Jutang Sanchom Amei kimi keseng pon. Ili Karbi atum ta khei kangthim binong. Lun tomo, porom puthi, jutang jubat, pindeng sumpot, ingcholim. Lapen lahai lun tomo la-an sose kepangcho pon thuji aphan Karbi Jutang Asong mate KCS atum sai klem pon bomlo. Laso along la-an sose kacherap kachetodunji aphan pura Lumbajong MAC constituency keparlo Diphu Manja KCS zone angkang Lumding kedam anat kedam atovar kilometer 6 an irui pen ephong kechoi hithi along Jakhong niphai thomkep arni Theso Ali Karbi Jutang Sanchom Amei kimi keseng pon. Theso Ali Karbi Jutang Sanchom Amei kimi meiphu Dilip Singh Terang pen kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen Diphu Manja KCS zone ameiphu, Diphu Manja KCS zone along klembangphu bangphi SGB Rupsing Tisso lapen rong kre-isi rong asar atum chetongdun. Laso amei along kachetongdun atum chekroi sar pen Theso Ali Karbi Jutang Sanchom Amei ameiphu Dilipson Terang, dunmeiphi Protima Kropi, chunbang Moneswar Killing lapen kaprek kaprek atum aphan arpu pekponlo. Diphu Lumding Road kilometer 3 an Klimsomar 12 ahavar Chingrum KCS unit sengponlo. Laso KCS unit kesengpon ahut Diphu Manja KCS zone atum nangchetongdunsi laso KCS unit kesengpon amei mesen pen pachunponlo pusi Theso Ali KCS unit ameiphu Dilip Singh Terang pen pachinipon. Pining pen abangke nelitum sitame ladak la kilometer 3 pen 12 an angbong sitame nelitum sitame isi jutang aro seng danang pu laso chingvai chingsai pen rong asar, rup asar, sorkari sorkar man pen chingvaisi pini an abang chunponlo. Pini ladak Diphu Manja zone ameiphu lapen achunbang lapen klembangphu atum an sitame nangchetongdun pen nelitum aphan ardi nangpidunlo. Theso Ali KCS unit kesengpon thek apot ning aronglo. Athe laso havar SGB rong asar lapen riso ejang atum chingrumpet pen jutang jubat porom puthi pen kechenglok lunkan tomo do-an ta kepangchoponthu thekji aphan alanglitum aning kehang apot Diphu Manja KCS ameiphu pen pachinipon. Nelitum KCS Diphu Manja zone pen ladak Theso Ali pu amen ir pensi Karbi Jutang Asong Sanchom Amei nangkeseng aphansi nelitum vanglo. Jasemet pet abang labang isi ning arong, ning arong pu kipudam kopi athema pulote alanglitum ladak labangso Karbi Jutang Asanchom keseng aphan abang nangkachingrum rong asar atum lapen te sorkari gaonbura atum lapen mekar asarmar riso ejang atum nangkachetudun abangke isi ning aronglo athema lake Karbi Jutang Asong nangkechan athe angtheklo lapen kosonlo akangdangponlo, isi akengkam nangkachijorponlo pu abangsi mathalo. News report, Karbi Anglong Live.